góðan daginn. Nú ætla ég að fjalla föstu tilvísunina. Mér skilst að einhverjir hafa verið vandræðir með það. Þetta byrjar í verkefninu, 4. verkefni. Og ég er búin að ná í það hérna, þannig ég er komið með það upp á skján, þannig ég sé að vinna með sama verkefni og þið eru með. Og þetta er á blaðsíðu F7 í bókinni, föst tilvísun. Og það sem þetta þýðir er að það á að nota alltaf sömu töluna í staðið fyrir að Excel, ég ætla bara að sýna ykkur þetta. Þess að átti ykkur algjörlega á því hvað það er sem ég er að meina. Og hér segir leggja saman tölurnar í B-dálki. Ok, þá byrja ég á því. Hér er B-dálkur og ég ætla að leggja þær hérna saman. Ég ætla bara að gera þetta með því að nota summuhnappinn. Hann er hér. Legg þær saman og ég er komin með hérna samtölu í B4. Nei, fyrir ekki B14. Eins og stendur hérna að ég eigi að gera. Leggja saman tölurnar í B-dálki. Svo kemur C-dálkur. Seti formúlu í hólfið í C2. Það er hér. Og formúla sem á að vera þarna í C2 er að taka B2 sem er þá væntanlega, hvað er plúsin minn? Væntanlega hér, þetta er B2, deilt með hverjum fjandanum? B14. Og ég þarf að festa B14. Ég ætla að sýna ykkur af hverju ég þarf að festa B14. Ef ég festa hana ekki, nú skulum byrja á því að sýna ykkur hvað gerist ef ég ætla ekki. Ég ætla bara að deila með hérna, þetta er B2, fyrir ekki ég seti 7 þarna ekki, B2 deilt með B14 sem er hér, hérna. Ég smelli einu svona á þetta og festi þetta inni með talhnappinum. Það voru þetta 0,08% greinilega. Ég þarf síðan að draga hérna niður alla formúluna, eins og hún segir líka maður að gera þarna í verkefninu. Það dreg ég niður hérna. Og hvað gerist þá? Það kemur ekkert út úr vegna þess að hún segir að þetta hér, það er ekki rétt. Og af hverju er þetta ekki rétt? Bíddu nú við. Það er af því hún fer svo í B15 og svo fer hún í B16 og B17 og B18 og það er enga tölur þar. Það sem ég þarf þá að segja henni er að ég vil hafa hér líka B2, nei hérna B14 fyrir ekki. Ég vil hafa sömu töluna hér, eða þessa tölu hér vil ég líka hafa hér og hér og hér og hér og hér. Og til þess að gera það, þá verð ég að festa hana. Hér er hún bara einu sinni og nú ætla ég að festa hana með því að fara hérna inn í og íta á F4. Hvað gerist þá? Þá festir hún sjáiði, sitt hvoru megin við B-ið, þá kemur dollaramerki og þetta getur gert handgert. Ef þið getur ekki gert F4, annarkvort er það ekki með það á tölvunni, það er líka hægt að nota ef það er FN hnappur, að þá heldur maður niður í FN og ítir svo á þetta sem á að gera F4 eða handgeri það. Farið sjálf hérna upp á og setja dollaramerkin sitt hvoru megin hérna megin við og ekki segja mér þessi ekki til á tölvunni ykkar. Ef það er ekki til á tölvunni ykkar, þá farið þið inn á alþjóðlega internetið og googlið dollars eða eitthvað og kópirið merkið þaðan og setja þarna inn á. Þið bjargið ykkur. Það er ekkert til sem heitir þetta er ekki hægt að gera á tölvunni minni. Það er víst hægt. Nú íti ég aftur á enter og sko sjá hvað gerist þá núna. Nú fæ ég hérna 0,08 og nú ætla ég að draga þessa sömu formúlu hérna, fyrirgefðu, aðeins taugaglöðin á músinni eins og alltaf. Dreg ég þetta hérna niður og hvað gerist þá? Sjáu þið, þá breytir hún. Af því núna er hún alltaf, ef ég fer hérna núna, þá stendur B14 hérna líka. Það stendur líka B14 hér. Vegna þess að ég er að segja henni, ég vil alltaf nota þessa tölu hér. Sömu töluna ég með hérna efst, vil ég nota hérna niðri. Og það er það sem á að gera í þessu hérna verkefni með föstu tilvísun og alltaf þegar að gera fasta tilvísun þá er það að leita í sömu töluna. Já, og ég gleymdi auðvitað einu. Það lítur út eins og það komi ekki rétt út úr þessu en talan er rétt. Málið er að það á eftir að breyta þessu hér í prósentur, dálkinum. Sem sagt C-dálkurinn á að vera prósentudálkur. Sjáðu hérna. Til þess að finna það, þá get ég breyta því, þá hægri smelli ég á þennan hérna dálk og ég fer í Format Cells og athugi hver er staðan þá. Og þá sé ég að þetta er merkt á number. Það er
tvisvar þetta eins og þetta á að vera og það ágætt að merkja líka við 1000 separatorinn, víst að þeir eru komin hérna eða hvað þetta heitir og síðan merkið þið prósentur og athugum hvað gerist þá breytir hún þessu í 7,56%. Þessi dálkur á að vera prósentumerktur. Förum og breytum þessu og þið sjáið að þá breytist þetta leið. Nú lagast þetta, nú eru tölurnar réttar af því að dálkurinn merktur rétt. Hann merktur núna eins og hann eigi verið prósentum. Þið verið samt að passa eitt sem dálítið algeng villa sem ég sé svona í gegnum þegar fólk að byrja. Prósentan verður aldrei hærri en 100%. Þannig ef að þið eru með eitthvað sem stendur í dálkunum hjá okkur sem 6500%, þá það að gera eitthvað vittlisur og í flestu tilfellum sá dálkur ekki að vera merktur prósenta. Þannig þá reynið að finna út úr því hvað stendur í verkefninu hvernig sá dálkur eigi að vera merktur. Ok, þegar ég held ég bara kveðja ykkur aftur. Ég held ég að vera búin að kveðja ykkur inn í miðju verkefni og við bara sjáum hvað gerist.